Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo nkhani zathu za mtsiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani imene ndadza nayo ndi nkhani yomwe ija yokhuza zakuipitsiridwa ku nyumba ya chifumu, nyumba zimene ndizokhala ma president. Koma nkhani ya mtsiku la lero ndi nkhani imene yavuta kwambiri, imene tsopano zayamba kupereka mafunso kunena kuti kodi chenicheni cha nkhani ndi chiti. Ndipo nkhani yonse ndi yakuti chipani chomwe pano ndi chosusa chimene ndi Malawi Congress Party MCP, director wa chinyamata kumeneko amene ndi Steve Baba Malondera akana za malipoti omwe akufotokozera kuti Kamuzu Palace idawonongedwa mu nthawi imene former president kapena president opuma yemwe ndi Dr. Lazarus Makikafi Chakwera. Ndipo amalondera afotokoza kunena kuti zimene zikukambidwa zokhuza nyumba zachifumuzi kunena kuti zawonongedwa mu nthawi imene amachita ma handover ndi zabuza. Ndipo iwo apitiriza kunena kuti zomwe zikukambidwazi zilibe chilungamo nkomwe, ndipo mmawu awo iwo adafotokoza kuti mmene ma handover amachitika nkuti nyumbazi iwo adazisiya zili mu condition yabwino. Ndipo nkhani yomwe ikuzungulira yokhuza kuwonongedwa kwa malowa ndi nkhani yonena kuti anthu akungofuna kulowesapo ndale ndi cholinga kuti Aipitsa chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo yemwe adali chief of staff at state residence amene ndi Prince Kaponda Ngaga nawonso akana zakuwonongeka kwa nyumbazi. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti katundu yense yemwe ali ku nyumba zachifumu mu nthawi imene iwo amachoka adamusiya ali bwinobwino. Ndipo President Lazarus Chakwera atuluka mu nyumbazi popanda vuto lililonse. Koma ngakhale mamembala a chipani cha MCP akufotokoza zonena kuti nyumbazi anazisiya bwino zili m'malo mwake, ndipo palibe chovuta chilichonse chimene chinalipo mu nthawi imene amatuluka mu nyumbazi. Chimene chikudabwisa nchonena kuti amene angosankhidwa kumene kukhalano ma chief of staff at state residency afotokoza kunena kuti malowa awonongeredwa ndipo zinthu zambiri sizili m'malo mwake. Ndipo malingananso ndi malipoti amene atuluka akufotokoza kunena kuti kumaloku sikudasamalidwe ndipo zinthu zambiri zimatayidwa mopanda kusamala. Mawindo apezeka ali owonongeka osweka, ma air conditioners adachitidwa remove, komanso malumu ochuluka mwapezeka kuti munayipitsiridwa ngati kuipakidwa bibi, komanso mipando, zinthu zokhuza magesi ndi equipment ya gym zonsezo zikufotokozedwa kuti sizikupezeka. Ndipo mmawu awo amene angosankhidwa kumene afotokoza kunena kuti chikhala kuti anthu adapita konso masiku angapo ambuyo mu amene apitawa anthu akanapeza zoposa pamenepa. Iwo afotokoza kunena kuti zinthu zina zili chonchi panopa chifukwa chona kuti ayambako kukonzako, komano nkhani yonena kuti zinthu sizili bwino kumaloku ndiyoona. Uku kudali kulankhula kwa ma officials amene angosankhidwa kumene amene ndi at the state house. Ndipo mmodzi mwa ma staff member yemwenso wangosankhidwa kumene adafotokoza kunena kuti mu nthawi imene amafika kumeneku adapeza kunena kuti zinthu zambiri sizili bwino ndipo zawonongeka, komano mu nthawi imene amafika nkutizo security team ikutumizidwa kumaloko ndi cholinga kuti ikatetezere ndi kuti kuwonongeka kwa zinthuku kusapitirire. So zikuoneka ngati kuti pali gulu lina la anthu limene limapita kumaloko limene ndi la chipani cha Malawi Congress Party limene limapita ngati limene lukachitako zinthu zina zake zokhuza boma ndi ganizo lino zidawononge. Ndi chifukwa kunatumizidwa asilikali ena oyengezera kuti kumaloko kukhale chitetezo. Ndipo polankhula Kuswa Dakamau amene ndi mmodzi amene wangosankhidwa kumene ngati director of state residence adasimikiza zonena kuti katundu amene apeza ku nyumba ya chifumuyi adawonongedwa ndi zoona. So chimene chili chotakwisa nchotena kuti ndi chifukwa chani amene ndi achipani cha Malawi Congress Party akufuna kuzidefenda pa nkhani pamene anthu amene angosankhidwa kumene malipoti amene akuonetsa kuti anthu amakamba izi chifukwa ali kumaloko osatinso angochita gesi kuti auza anthu zonama ndi cholinga kuti Aipitsa mbiri ya chipani cha Malawi Congress Party. Komano akufotokoza muonetsa kuti zinthuzi adaona ndipo adali kumaloko ndi chifukwa chake zithunzi zapezeka zimene anajambula. Ndi nkhani imene inali ma pages ochuluka Zoti akadalemba za nkhani imene ndi zimene akulankhula amene ndi youth director ku chipani cha Malawi Congress Party Baba Malondera akuoneka kuti akufuna abwerese boza ndi kuonesa ngati kuti akusakidwa kamba kuna kuti sinanga ndi chipani choti chichinachite bwino pa masankho
ndino mukamachilankhulira zambiri mmakhala ngati mukufuna muzichitiza komano chilungamo chenicheni choonesa okha kunena kuti zinthu zambiri sizinasiyidwe bwino kumaloko and amene ndi director of state residency sangangovomereza zinthu izizi asadasimikize. Tonse tikudziwa kuti ni nkhani imene imayeneka kupita ku mtundu wa Malawi and Malawi amafunika kufotokozedwa zinthu zoona zokhazokha. Monga tonse tikuiziwa MCP sidavomerepo chavuto lililonse. Mukumbukira inu munthawi ija munthawi imene malonjezo awo adalonjeza muzaka za 2019 atayamba kufunsidwa kuti munalonjeza zakuti pano mukutipo chani akhala akuthawathawa nkhani ngati zimenezi. Mwaisanzo nkhani yoti thumba la Federalizer lizaguda 4000 mkanthu adafotokoza kuti manifesto amene ajasako akhuza ndi manifesto achipani cha UTM amene adabweresa ndi malemu Dr. Saulus Klaus Chilima iwo sako akhuza. Monga tonse tikudziwa kunena kuti chipani cha UTM chinapezeka chili limodzi ndi MCP kamba kuti panali mgwirizano and mgwirizano sochitika musanavomerane ma agendas kuti muyendera nawo limodzi. So chipani cha MCP ndichoti tinachizolowera chimakana nkhani zimene zachitikadi. So kukana kwawo pa nkhani yokhuza kulonongeka ku nyumba zachifumu state residences si nkhani yachilendo kwa ife. So anyway koma nkhani ndionera kuti amene ndi director of state residences amene da Kuswa kudakamau iwowa asimikizira zonera kuti zinthu sizili bwino ku nyumba zachifumuzi. Ndipo palingananso ndi maripoti kufikirabe msiku la lero Professor Aipitsa Mutharika sadayambe kukhala ku nyumbazi andi mwambo olumbirisa umene udachitika dzulo udachitikira ku nyumba ya Sanjika Paris mu mzinda wa Blantyre andi utatha mwambo Professor Aipitsa Mutharika adabwerera ku nyumba yawo ya private imenenso ili mu mzinda omwewu wa Blantyre andi sakupita kumalo kukakhala chifukwa chonazo kuti malowa sadakonzedwe bwinobwino andi pakufunika pachitika assessment yokwanira ndi cholinga kuti apeze ndi chifukwa chani nyumbazi zili chonchi popeza boma limakhala likupereka ndalama zochuluka kuti nyumbazi zikhale pa maintenance pa chaka chilichonse. Mabiliyoni amaperekedwa pa chaka chilichonse. Budget iliyonse ya boma ikamatuluka ndalama zokonzesera nyumbazi sizilephera nazo kutulusidwa. So atolankhani atayeseranso kuti alankhule ndi chief of staff amene ndi former chief of staff at state residences Prince Kaponda Ngaga ndi former state house director of communications Kent Mphepo kuti achite comment adakananso kuchitanso comment pa nkhani. So pali compromise. Yes, pali compromise. Afuna abelese ganizo loti chani kupeza Kuswa Dakamau amene ndi newly appointed director of state residences asimikiza zakuyipisidwa ndi kuonongeredwa kwa malowa amene ndi malo okhala atsogoleri wa dziko lino. Iwo akususa bwanji kupeza kumeneko panopa iwo kulibe and amene amafotokoza ona amene adaona zonse momwe zilili kumaloko. Well, timve maganizo anu kupitira in comment section and mu video ya mtsiku lero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video share like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirana ma videos amene tikukonzerani pano pa Summer Vita YouTube channel. Bye. I man sindifuna kala chonchi, give me light timundi pase touching.